Assalamualaikum. HRV facelift baru sangat beli, tak sampai lagi 1000 km. 9 barang pasang kita. Ambilight tu, sport pedal, door step ni, auto dim, center speaker, boost, tweeter, lagi sensor depan original tu, sensor depan, dashcam original Honda kita pasang. So siap Ambilight 18 point, wireless charging, aftermarket punya 18 watt, kuat Right, itu saja. Siap, thank you bang. Situ dalam tu ada CV, dalam sana ada CRV, kita siapkan lagi. Satu lagi lampu reverse. Tu. Okey bang, double signal bang, double signal. Nampak? Dia dah terang LED dua-dua. Assalamualaikum. HRV facelift baru sangat beli, tak sampai lagi 1000 km. 9 barang pasang kita. Ambilight tu, sport pedal, door step ni, auto dim, center speaker, boost, tweeter, lagi sensor depan original tu, sensor depan, dashcam original Honda kita pasang. So siap Ambilight 18 point, wireless charging, aftermarket punya 18 watt, kuat Right, itu saja. Siap, thank you bang. Situ dalam tu ada CV, dalam sana ada CRV, kita siapkan lagi.